esineda selle maja juubelil, selle maja sünnipäeval ja meil on kõige hea meel selle üle, et meid just nii on ta kutsutud. No siin on läinud iga kord ju nii, et rahvas hakkab kohe tantsima, tehti kuidagi täna teie ja meil on õnnelikud, et me saame teie koos olla. Thank you.